Ka peugah makruh le that buet, dosa peugah. Makruh meunyoe jih. Makruh ditinggalkan dapat pahala. Tiada lagi. Ada pahala. Tiada berdosa mengerjakannya dan berpahala meninggalkannya. Nyang makruh. Mubah? Mubah tiada berdosa mengerjakannya dan tiada berpahala meninggalkannya. Jelas. Jelas, eh? Ya, ada. Ada kabrak juga, ada pun peugah lo. Dah, ya, dah 60 ya, eh. Ada. Nya hana tapeubuet. Dosa hana peubuet. Mana? Hai hari tu. Peubuet kan desya hari tu. Nyang hana peubuet kan na pahala. Empat. Lah wajib nak apa? Jangan empat dali peugah makruh tapak, tapak je kah dia. Okey, nak dengar aku peugah dia orang gerak makruh yang tapak dengan peugah leh. Ya, ada mau tapak ni. Makruh, makruh. Kah kan lagi ngon ke kampung je. Ada tengku je. Balik. Bèk lé meunangoe bèk jih. Beutôi-beutôi paléh. Ha. Beutôi-beutôi paléh singoh bingkeng malaikat beugaji ni bak jih ngon saboh perbuatan nyang gèt. Tabuang beutipa tu kan. Lewat neraka lam syurga ni bèk jih. Ha? Nyang paléh. Nyang berat.